U Grčkoj, znači klasičnoj Heladi, postojali su čitavi antihomerski pokreti. Recimo, najjači antihomerski pokret je predvodio filozof Zoilo, koji je jedan jako veliki filozof, koji je Homera čak smatrao strancem, barbarinom i tako dalje. Naravno, to su svi bagatelisali, recimo čak Platon je to bagatelisao. Platon je bio zaljubljen u Ilijadu i Odiseju, u Homera. Pa su to gurali u stranu. Međutim, recimo, ja sam obratio veliku pažnju na to zašto jedan filozof, recimo, nije samo on, recimo, on imao te orfičare, to je njegova škola bila, to su mladi ljudi koji su postali posle filozofi, koji su bili protivnici Homera. Nisu bili protivnici poema, nego protivnici imena Homeru, postojanja. Odiseja je modernim rečnikom rečeno avanturistički roman za razliku od uzvišene herojske epopeje Ilijade, pune bitaka, zveketanja oklopa i junačkih poduhvata. Postojanje do sada zvaničnog autora oba epa, Homera, često je osporavano, pa otuda i opravdano pitanje da li je Ilijada napisana pre Homera. Imam potvrdu u Ilijadi na svakom koraku. Kad se Hektor obraća saveznicima, kaže vi Trojanci i vi saveznici. I tamo ima masa imena naroda koji učestvuju na strani Troje, u odbrani Troje. To je recimo Likija sa čuvenim Sarpedonom, pa tu je ovi Peoni, koji tačno kažu da su 11 dana pešačili dok su došli do Troje, što je nama merilo jedno da mi možemo recimo uzeti to, znači geometrijski, uzmemo znači tu pretpostavljenu razdaljinu, pa onda merimo recimo na tom sektoru gde bi moglo da bude, ako su oni recimo krenuli od Velesa tamo otprilike u Makedoniji, jer su tamo Peoni bili, zna se da je njihova država bila na Vardaru. Peške su znači došli za 11 dana. Sad mi merimo koliko je pešak prolazi i tako dalje. Oni s koracima inače volim da mere. Tako da to nam je instrument koji nam može doći puno